Berita keterubah ngalih hari tu. Pengerami nyambut Hari Pengada ke-79 yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar dirichah enggau pengerami ngirup teh ti ngujungka pengerami nya taun tu di Kuching hari Minggu tu tadi. Penatai Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi enggau bini Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi urung pukul 10.30 pagi ngulu pengerami nya disambut Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau anak iya Dayang Nur Jihan. Ba pengerami nya Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi enggau Toh Puan Fauziah bela bisi nyuaka pemeri ngagai 120 iku penerima ari Astana Negeri Sarawak enggau Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh JKM Sarawak sereta Petroleum Sarawak Berhad Petros. Batang pengerami dirichah enggau netak pulut kuning ngelai ari pengada Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi.